Rwyf yn rhoi ac yn derbyn. Rwyf yn rhoi ac yn derbyn. Y fodrwy hon. Y fodrwy hon. Yn arwydd o'r hyn yr ydym wedi addo. Yr hyn yr ydym wedi addo. Ac yn ernes o'r hyn yr ydym am i rannu. Yn ernes o'r hyn yr ydym wedi rannu. Trwy nerth Dyw. Trwy nerth Dyw. Cyfeillion, ydych chi, deulu a ffrindiau Dyfed a Sian yn addo cefnogi a chynnal y ddau yn ei bywydau ynghyd gyda'i gilydd, ac os chi'n gytuno, os ych chi'n deud y dim rŵan. Gan fod Dyfed a Sian wedi mynegi, mae rhodd Dyw i'w brodas, ac mewn gair ac addined a gweddi, mewn ffydd gobaith a chariad, wedi datgan hynny ym mhresenoldeb Dyw, ac o'ch blaen chwi gyd, rwyf yn nawr yn ei gyhoeddi yn ŵr a gwraig, yn priod yn yr arglwydd, yn enw, y tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. Llongyfarchiadau mawr, Mr a Mrs Jones. Dwi'n gwybod yn eista. Dwi'n gwybod. Mae'n lipstick dros dwi'n gwybod. Ysach chi'n eista efo sgolach yn dda? When I'm fighting, would you fight with me? Would you dive in when the water's deep? Croesofu chi i gyd yma ac diolch chi i gyd i Cai Gwrli. A sy'n cio hoffi croesofu'n Dyfed, tynnu fel teulu. O'ch gyn anwyl iawn, diolch bod y bod ffordd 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 seglo. A lyddyn i'ch ferfor, fydd o'n ogyn da, gofyn fi ar fydd ath yn tynnuwydd, gai brothi Dan. Ar ei linia. Reit. Mae wraig ym mina. That will never get old. Lwys i ni croesawu chi gyd mae heddi yma. Mae'n rhyfeddol pa mae'r bell mae'r hanwynion chi wedi trafeilio. Yn wedi gan fwyd am ddim. Max distance ar y tinder, ond pwy ddoth i fyny oedd yr un Sian sy'n newydd. Wen o glist i glist. Ac o'n i gwybod o'r dwrnod o'n i ddim yn mynd i adael hon fynd trwy'n wyle fi byth to. Heddiw Sian, ti'n edrych yn wedd fryddiol. Ddelach y ti rioed wedi bod o'r blaen. Wel. Wel, ach yn iawn drwy'r cyntaf eisiau fel chdi ond diag. Ond, diolch am droi fyny.